Bueno, estoy aquí en una zona de pendiente mortal y vamos a ver si por aquí no ha pasado nadie. Que se ve un níscalo. Vamos a hacer un zoom. Puede ser, no puede ser. Por aquí se ve una seta sospechosa de ser un níscalo. Vamos bajando. Pues sí, efectivamente es un níscalo. A lo mejor hay otro por debajo. Vamos a ver, esto es una zona muy peligrosa porque la cesta puede salir volando. Este no, pero este sí que es un níscalo. Para la cesta, pues